Embaixadór foun Azerbaijaun entrega karta kredensiál ba Xefe Estadu, no hala'o kedas enkontru bilaterál ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta. Embaixadór naun rezidente foun estraordináriu no plenipotensiáriu Azerbaijaun nian ho sede iha Jakarta, Indonézia, Ramil Abil Rzayev, aprezenta karta kredensiál ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, segunda ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato. Hafoin aprezentasaun kredensiál, Prezidente Repúblika no Embaixadór Ramil hala'o kedas enkontru bilaterál ida hodi ko'alia kona-ba futuru relasaun no kooperasaun entre nasaun rua ne'e. Tuir Diretór Nasionál Asuntu Bilaterál sira ba Amérika, Europa no Áfrika, husi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, enkontru ne'e halo avaliasaun ba kooperasaun ne'ebé iha ona, no mós buka esplora área kolaborasaun foun sira. Área sira ne'ebé dezenvolve iha futuru mak setór petróleu no gás, edukasaun, agrikultura no área seluk tan ne'ebé bele fó benefísiu mútuu ba povu husi rai rua. Embaixadór Azerbaijan, embaixadór foun ba, non rezidente ba Timor-Leste. Nia mai aprezenta kredensiál de'it. Nia troka fali embaixadór ida tuan. Mas embaixadór ne'e, nia rezidénsia iha Jakarta, mak kobre mai Timor. Ida-ne'e atu haree fali kooperasaun ne'ebé mak ita-nia prezidente iha 2023 ne'e vizita Baku, tuir konferénsia ida ne'ebá. Entaun, prezidente na'in-rua ko'alia kona-ba kooperasaun ne'ebé mak ita sei dezenvolve iha futuru, maka iha enerjia, oil and gas, edukasaun, ho mós agrikultura. Edukasaun, ita haree iha futuru karik ita bele haruka ita-nia bolseiru balu ba ne'ebá. Portantu, ita haree took ho embaixadór ne'e, nia lideransa, oinsá mak ita bele hametin tan relasaun entre Azerbaijan Timor-Leste. Gás ne'e hanesan, Azerbaijan ne'e kan esperiénsia iha produsaun gás. Portantu, ida-ne'e mak ita haree se karik iha futuru ita bele dezenvolve hamutuk, para bele gaña esperiénsia ruma hosi Azerbaijan. Iha enkontru ne'e Prezidente Repúblika mós fahe esperiénsia Timor-Leste nian kona-ba esforsu promove pás no estabilidade, inklui mós relasaun di'ak no kooperasaun ne'ebé iha ho Indonézia hanesan nasaun viziñu estratéjiku. Serimónia entrega karta kredensiál ne'e reforsa kompromisu Timor-Leste nian atu kontinua loke an ba mundu no hametin amizade no kooperasaun ho nasaun sira iha nivel globál. Repúblika Demokrátika Timor-Leste no Repúblika Azerbaijaun mantein relasaun diplomátika dezde tinan 2004, relasaun ne'ebé define husi respeitu mútuu no kompromisu hamutuk ba kooperasaun multilaterál. Ekipa kobertura, GMN.